Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwizwe lethu. Seliphinde lafika ke lo xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo. Baphulaphule ke lapha siphethe iindaba ke zeqela leKaizer Chiefs. Njengoba niyazi into yokubana ke namhlanje yilaa nto kuthiwa qhude manikiniki mani zindala zombini. Ide yafika ke le mini ibikade ilindiwe, le mini ke ibikade ixelwa kulindwe phaa u-12 o'clock apha emini, apho ke kuzawudibana uMpondo zihlanjwe walapha eMzantsi Afrika ke iOrlando Pirates kunye ke neqela ke leKaizer Chiefs. Baphulaphula sibaleke ke sinithi thuphe ke ngeendaba ke zamakhosi. Siqale sithi ke njengoba niyazi into yokubana uNjabulo Blom umfana omdala kunengxoxo-mpikiswano malunga ke necontract yakhe phaa kwiqela leKaizer Chiefs, izinto ke azide zihambe kakuhle baphulaphuli ke. Zingxangile ke iitimu ezininzi, zingxange into yokubana iKaizer Chiefs imkhuphe phaa uBlom. Iitimu ezifana ke neeMamelodi Sundowns, iitimu ezifana phaa neeSuperSport United. Kodwa ke iindaba ezithandeka zizokubana umfana omdala nangona ke icontract yakhe engakayisayinelwa, engakafikeleli esivumelelweni esihle phaa neKaizer Chiefs, kodwa umfana omdala uzawuqhubeleka edlala phaa kwiKaizer Chiefs. Iindaba ke ezo ke ezintle kakhulu. Namhlanje kuNjabulo Blom umfana omdala ke ukhona kwi-starting lineup seKaizer Chiefs, futhi umfana omdala ke uzawuqhubeleka edlala. Zindaba ke ezo ke zithandeke ukuba mnandi phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs, ngoba ke abanye abadlali ke xa bethe banengxaki zoba zeecontract ezitimini zabo kuye end up ke bengasaqhubeleki, bengafuni udlala. Kodwa uNjabulo Blom umfana omdala ke uyaqhubeleka uyadlala. Into ethetha ukuthi kuNjabulo Blom ke akalwanga neKaizer Chiefs, umfana omdala iKaizer Chiefs uyayithanda ngaphakathi egazini, qha into ayifunayo ukuthi ke bamthele thuphe nje uchatha phaa emrholweni wakhe. Loo nto iyakuxela into yokubana ke uNjabulo Blom akanazo ingqondo ke zoshiya ke iKaizer Chiefs, kuba xa ebenazo ingqondo zoshiya iKaizer Chiefs umfana omdala ke ebengazuqhubeka adlale. Banintsi abadlali abayenzayo loo nto, abafana noGeorge Maluleke, abafana ke noGeorge Lebese, ooMandla Masango, ooMashamayete, abadlali ke abathi ke xa befuna uhamba zange babe ke belibazisa, bavela bafuna udlala. Kanti ke yena ke umfana ke kaBlom uyaqhubeka ke uyayinceda iKaizer Chiefs. Into ethetha ukuthi umfana ke noko akanazo ingqondo zolishiya iqela lakhe, qha into ayifunayo into yoba makube kuchatha phaa emrholweni wakhe. Baphulaphule, alukho kutshintsho ke lithe lenzeka kaselokuli ke nelazi yokudala ke sine-update ngalapha ke evekini, ngoba ke usabamba isanja isenjalo ke into uyitumele ngikhona umfana omdala usengaphandle ke. Isizathu ke yila injury bekuxelwe ngayo. uCaleb umfana omdala naye usengaphandle, isizathu ke yila injury umfana omdala naye ke bekuthethwe ngayo. Du Preez umfana omdala naye akabonakali kwabadlali ke, isizathu abalandeli ke beqela ke leKaizer Chiefs istrike esitsha sabo ke abasivotela, abasiphakamisanga. Ndiyagcina uba loo nto umfana omdala imtheze amandla njengeplayer ke eyona player indumasi kwii-players ezibalulekileyo ezithe zabe ke zithengwa yiKaizer Chiefs kule season. Kodwa ke nabo abalandeli beqela leKaizer Chiefs ke bengamvotelanga umfana omdala, akekho phaa kwi-starting lineup umfana omdala. Istrike esiyi-1 ke iKaizer Chiefs enaso singaphandle, into ethetha ukuthi abalandeli ke beqela leKaizer Chiefs bathande ukuphela amandla phaa kulo mfana ke kaDu Preez. Nani ke baphulaphula ngake ningene nisho ukubana ke nina niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo. Kakuhle babukeli.